Kusuku lwesibini namhlanje ugwayimbo labasebenzi kule veki bejelo le-SABC ubukhulu becala namhlanje abasebenzi behuqa inyawo emsebenzini wabo. Abasebenzi abavumelani nomthetho ka-Section 189 wokudendwa kwabasebenzi babalelwa ngaphaya kwama300 abasebenzi abazakuchaphazeleka zinguqu ezakwenziwa kweli jelo. Imanyano zabasebenzi zithethe phandle ngomba ukuba abasebenzi abangeyonxalenye lugwayimbo bafumana izigrogriso kubasebenzi abakugwayimbo. I-CWU izichaze ezi zityholo njengamampunge. We've not seen a single person intimidated. People went to the gates of SABC, passing the people who were preparing to go to union building. People were interacting and talking to their colleagues. Those who on strike and not so forth. SABC iti inabo ubungqina. We have proof of it, and we have formal complaints from employees, and we obviously have to protect employees. We are obviously assessing the situation, and we will take the appropriate steps as and when required. SABC zakubamba inkomfa nonondaba ngomso ngentsimbi ye-11 abasebenzi baza kubeka phantsi izixhobo zokusebenza kwilinge lokumisa usasazo de kube intsimbi yesibini.